Il est assez courant dans les graphiques scientifiques, mais pas que, d'avoir un intervalle d'erreur affiché autour des données principales. Pour ce faire, il existe de nombreuses solutions. Dans cet exemple, nous allons utiliser la bibliothèque pgfplots fill between. Eh bien, voyons tout ceci dans cette séquence. Voyons dans un premier temps des paramètres généraux. En premier lieu, il faut déclarer le package pgfplot et la version utilisée. Ensuite, il faut déclarer la bibliothèque pgfplots fill between avec la syntaxe classique use pgfplots library fill between. Mais attention, il y a des problèmes entre le package Babel et la bibliothèque pgfplots fill between. Il ne faut pas déclarer le package Babel de manière classique avec la commande usePackage, mais le déclarer en tant que bibliothèque TIX avec la syntaxe useTixLibrary et entre accolades Babel. Dans ce cas, la déclaration adapte certains réglages internes de TIX pour que Babel ne perturbe pas l'analyse des clés et des chemins graphiques. Voici les principes généraux pour bien exploiter la bibliothèque pgfplots fill between. Voyons maintenant le graphique initial. Dans l'environnement Axis, nous avons en option l'affichage du libellé des axes, les valeurs minimales et maximales des axes, et nous avons en plus l'affichage des axes au-dessus des tracés des graphiques avec Axis on top. Le graphique principal utilise la commande addPlot classique avec en option une couleur bleue et un trait épais. Les valeurs sont données par des coordonnées directement associées au graphique. Pour tracer l'intervalle d'erreur autour du graphique principal, nous avons besoin de deux graphiques, un pour les valeurs hautes et un autre pour les valeurs basses. Les voici définis ici. Pour le graphique des valeurs basses, nous avons un addPlot classique. Dans les options, il faut nommer ce graphique afin de pouvoir l'utiliser par la suite. Ici, il est nommé bas, avec namePath égale bas. Ensuite, nous utilisons une couleur orange. Et les coordonnées sont directement associées au addPlot. Pour le graphique du haut, nous utilisons les mêmes principes, ici avec un nom namePath égale haut. Nous allons maintenant afficher l'intervalle d'erreur en appliquant un remplissage entre le graphique haut et le graphique bas. Pour ce faire, nous avons un addPlot tout à fait classique avec une couleur orange à 5%. Et ensuite, ici, nous exploitons la bibliothèque pgfplots fill between avec la commande fill between. Et en option, nous indiquons quels doivent être les graphiques utilisés pour ce remplissage avec la syntaxe off égale haut, le nom d'un des graphiques, and bas, le nom de l'autre graphique que nous avons déterminé précédemment. Et nous avons bien l'affichage voulu avec ici le remplissage entre ces deux graphiques. Voilà donc une solution pour créer un remplissage entre deux graphiques pour avoir un intervalle d'erreur. Nous allons maintenant afficher la légende de notre figure. Dans un premier temps, nous allons paramétrer la légende dans les options de l'environnement Axis. Nous précisons que la légende doit être affichée à la position prédéfinie nord-est. Ensuite, nous indiquons que les libellés seront valeurs, bas et haut. Et pour mieux distinguer les tracés, j'ai demandé à ce que le graphique du haut soit affiché en vert avec til. Et nous avons bien le rendu ici. Mais ce n'est pas exactement ce que nous voulons obtenir. Nous souhaitons afficher la couleur orange de l'intervalle situé entre le graphique haut et le graphique bas. Il faut donc dans un premier temps modifier les libellés de la légende.
Je supprime les deux libellés bas et haut et je saisis intervalle. Puis je remets en orange le tracé des deux graphiques. Ensuite, pour l'affichage de la légende, il faut indiquer qu'il faut ignorer les deux tracés bas et haut pour ne prendre en compte que le remplissage entre ces deux tracés. C'est le rôle de la commande forget plot. Il faut donc ajouter cette commande dans les options des deux tracés bas et haut. Donc ici, dans les options, j'ajoute forget plot. Et je fais de même pour le tracé du haut. J'enregistre et je compile. Et effectivement, nous obtenons bien le graphique voulu avec une légende parfaitement paramétrée. Donc voilà comment composer un graphique avec un intervalle d'erreur et comment paramétrer la légende afin d'afficher cet intervalle. Cet intervalle d'erreur étant affiché à partir de deux graphiques avec des valeurs supérieures et des valeurs inférieures par rapport au graphique principal. Il ne vous reste plus qu'à appliquer ces techniques à vos propres besoins.